500 ulit. Dos. Cut. Alas. Deluxe. Deluxe rin. Ubus yan. Wala. Ubus na yan. Rice without black. Rice without black. Mars dyan. Wala tayong black sir. Hindi tayo swerte sa black sir. Malay mo, double pay ko. Double pay, double pay. Double pay, double pay. Double pay ka na? Wala. Double pay. Double pay mo na. Double pay mo na. Arayin mo, papak. Black pearl. Panalo ka ng dos, black pair. Nalo ka ng dos na black pair. Yun, king. Sure ball na black yan. Oy, talo. Yeah, Black pair. dito ulo din ako. Panalo din. Panalo pa to. Panalo din? First? Oo, parang so eh. Cardboard. Pusoy pa ako yung sa gilid. Yun. Talo to yung rida. Paul. Par. Pusoy ka. As di siya ko na. Nasulo ko eh. Sa bahulo. Pusoy natin. 500. May pabandad. Ano ba to? Chris. 1, Parang may pabandad. 2, Pabandad 3, dyan. 4. Yun, 500. Congratulations. Show. Ayan. Deluxe. Deluxe. At maybe. Black and red boss. Black pair lang idol. Wala naman black pair. Haha. Sumet. What is the meaning of this? Ito. Pwede na to. Talo kung talo. Uy. Mukhang naglalagyan yan. King, black pair. Uy. Pas para sa mara natin. Kusoy, kusoy. Kusoy ka. Oo. Ayun, pausos. Uy, puso yan. Talo ko na. Talo to. Talo to.
Talo pa. Siya yan, gilid. Oh, 500. Okay. Dapat yan? Oh, suklet. Oh, blocker. Okay. Tres. Blocker. 1K? Oh, Sige, laban yan. 1,000. 4. 4, 3. 1K yun ha. Oh. Sige, laban natin yan. King. Tayo. Dali tayo pakintabin din. Pakintabin mo lang ulit. Kasi lang ano na lang, dami ng ano. Paano? 25 pesos yan. 50. Grabe naman. Grabe. Ito siya. Ano? Tangay ang lahat. Tangay ang lahat. Yun na. Ayun na lang, sir. Eh, alam mo. Oh, Ayan, 1 pair lang. talo yan. Classes 1 pair. Asking queen. Talo din to. Talo lahat. Ayun to, ipuso yan. Lakang ulo, oh. Full trio. Walang habol. So ito. Tangla. Walang habol ang barako. Gis ako eh. Panalo na yan, Gis. Panalo Gis. So, So, 1K. 1,000 pa na. Ano 1K? Bigyan kita ng dos. tayo. Aray mo, no way din. Yun! Ano magkatuma to? 3? Hello, hello. City. Hello, hello. Tamura. Magandang gabi sa'yo. Good evening, idol. 7. First, Ayan. 800 lang. Last 2 games tayo, last 2 games. Plus 2 games. Oo. Okay. Yeah, bilang. Ha? Bilang. O, hindi 1,000 na. Plus 2 games pala eh. Sige, sige na, last 2 games ha. So, 1,000. Todo na to. Ano to? Todo yan. Plus 2 games. 1K? Oo. Wah. 1K. Kasuli. Ito. 5. Last 2 games ha. Dos. Last 2 games. Last 2 games, idol. 1K na yan. 200. Ayaw pa bawi ng bunker. Talo ako eh.
Ayun, magbabawi. Dalawang lock lang to. Rolling to ah. Rolling yan sa 2 games. Rolling in the deep. Rolling yan. Hindi takot yan. Rolling talaga yan. Rolling talaga yan. Talaga naman eh. Yes, idol. 1 hour and 5 minutes already, idol. Sorry, late ka. Review ko na lang, idol, ulit. Ganda naman ng laban. Yes, idol, paubos na natin. Thank you, thank you. Kapan. Miguel, bilas, Wow. bilis ko. Ang ganda ng Hop, panamar. hop, Bata, idol. 500? Thank you, idol. 500. Push sila kung dyan. Yun. Ang ganda balita yan. Straight. Yan ang nantay kong balita. Oo, pagkakalas pa to. Nanalo. Ito yata talo. Panalo pa nga lahat. Yun. Talo pa yan. Ang inabot ng brahago. Gandang balita. Black pair, maybe. Oh, akin black pair ha, maybe ha. Ano lang lahat ha? Wala na kapusoy. Talo pa. Ito lang. Pusoy ka. 700. Ano yun ba? Thank you. Okay. Thank you. Black Okay, na. yun lang. Tudo na yan ha. Oh, roll siya na, roll. Yun lang, dos yan. Sige, tayo na muna. Tayo. Ako wala dito. Ito. Tudo na yan. Ito, 1K. Tapos dito tayo. Dos. Yun lang. Roll yan, roll. Ba, pera. Thank you, idol. Sorry. Mura. Sige, laban yan. This is the last deal, idol. Laban yan, laban. Maybe the banker go somewhere. Ako wala dito ha. Prepared the dinner. Ano, talo lang ko. Cut. Thank you, idol. Dos. 1K, 2K, 1K. Pinuduhan mo ha. Oo, roll nga eh. Rock and roll na yan, rock and roll. Matira matibay daw eh. Piling ni Idol Tamura, lock. Sana, Idol. Huwag sanang tayo ang malakan. 2,000. Lock. Lock? Lock na ang kanan. Lock na ang kanan ko. Lock na. 20. Swerte nga naman nun. 2,000. Lock yan to. Uy. Lock na tayo. Aba. Nag-lock pa to. Talaga naman. Lock pero ko. Size yan, size. Size lang. Size lang. Ano yung size? 2,000. Bayaran na kita. 2,000 din yan. Bayaran mo na yan. Wala akong mapupusoy ah. Oh, Ano yan? Straight. Talo yan. Par. hindi lock. Hindi pusoy. Full trio parking.
Oh, Tanong pusoy na ka dyan. ito. Nalo pa oh. Kung alas trayo dos, oh. Oh, yun. Oh, buti bumi up. Pusoy sana ako. Walang pinatnira, no? Talo to, ha? Buti bumiyak ka, hindi ka bumiyak, dahali ka. Buti bumi up. Panalo pa. Sa'yo. Lapter maybe oh. Ay, paano? Maybe, panalo. Okay. Thank you. Nice game, idol. Ayan na. Ayan, ha?